Tere! Oled hakanud kuulama peaasi.ee vaimse tervise teemalist taskuhäälingut Pearaadio. Selles podcastis räägime vaimsest tervisest ja selle hoidmisest. Mina olen peaasi.ee raviteenuste suunajuht Mirjam Kase ja olen täna siin saatejuhi rollis. Täna see saate teemaks on aktiivsustähelepanuhäire. Me räägime aktiivsustähelepanuhäirega kaasnevatest eripäradest, selle diagnoosimisest ning seosest meie vaimse ja kehalise tervisega. Saatekülaliseks oleme kutsunud siia Viljandi haigla psühhiaatria kliiniku juhi Madis Parksepa. Tere, Madis! Tere ja tänan kutsumast. Tänan tulemast. Enne kui täitsa teemasse läheme, siis mul on kombeks saatekülalistelt uurida, et milline on see sinu selline lemmikviis oma vaimset tervist kas hoida või turgutada? Mingi sinule omapärane nipp või mis sulle kõige rohkem meeldib? Ma olen paar korda selle peale pidanud mõtlema, kui küsitakse, ja siis ma olen vastanud, et mul on selline 3 L printsiip, et laisklemine, lobisemine ja lugemine on need, mis mul aitavad vaimset tervist endal hoida või säästa või taastada. Väga hästi, see kõlab tõesti mõnusalt, eriti enne puhkusaegu. Võib-olla ma pisut palun sul ka tutvustada iseennast, et ma tean, et sa oled lastepsühhiaater ja juhid siis Viljandi psühhiaatriakliinikut, aga võib-olla natukene räägid ka sellest, et mis sind võib-olla psühhiaatriasse viis või mis sind selle konkreetse eriala juures paelus? No mulle tegelikult mulle meeldisid kõik erialad, kui ma arstiks õppisin, aga psühhiaatria ja neuroloogia meeldisid ikkagi juba üsna esimestest kursustest alates kõige rohkem just selle võib-olla, ütleme siis nii, ka müstika tõttu, et tegemist on selliste inimese või närvisüsteemi funktsioonidega, mida me juba üsna palju oskame kirjeldada, aga milles endiselt on tegureid, mis nii-öelda sellise, ütleme, klassikalistele mõõtmistele ja hästi ei taha alluda, ehk siis see võib-olla väikene selline ütleme niimoodi müstiline komponent ka, aga üldiselt jah, närvisüsteemi talitlus oli see, mis algusest peale mind kõige rohkem huvitas, kuigi ausalt öeldes kõik erialad huvitasid. Huvisid tekkis mitu. Aga sealt edasi sai sinust tegelikult ju ka lastepsühhiaater. Kuidas see huvi just laste vaimse tervise vastu tekkis? Ma pean ütlema, et kuigi see huvi närvisüsteemi vastu oli varakult ja see oli tõeline, siis eks seal mängis natukene ka selliseid juhuseid rolle nii psühhiaatriks saamisel või hakkamisel või püüdlemisel sinna poole. Ja samamoodi lastepsühhiaatria oli tollel hetkel vajalik, ma ei astunud, minu ajal ei olnud ka veel eraldi residentuuri, et need eraldi kõrvaleriala eksamit tuli hiljem siis sooritada, aga oli vajadus ja mulle tundus kuidagi see selline nišš, et ma natuke proovin siis ja eks see on asjadega, et kui hakkad proovima, et siis hakkab huvitama ka ja mida rohkem sinna siis sõrme sai antud, et siis seda rohkem huvitama hakkas, aga minu eripära võib-olla on ka see, et ma kunagi päris puhas laste ja noorukite psühhiaater ei ole olnud, et eks ma olen alati tegelenud paralleelselt nii laste kui täiskasvanutega. Väga hästi. Aga lähme siis vaikselt tänase teema juurde, et ilmselt on vähe inimesi praegu Eestis, kes nüüd ei ole kuulnud aktiivsustähelepanuhäirest, et tõesti väga palju kõlapinda on siis saanud viimastel aastatel, et sellest tõesti kirjutatakse palju, arvukalt juba enne meid tehtud podcast eesti inglise keeles, et infot tuleb tõesti suure tuhinaga peale. Ja ma arvan, et me väga pikalt isegi täna sellele ei peatud, mis siis aktiivsustähelepanuhäire on, sest ma arvan, et inimesed, kellel see huvi on selle info juba kuskilt saanud. Aga võib-olla nii väga üldiselt kiirelt käiksime üle. Mõnes mõttes mul meenub üsna hiljutine patsient, kes ei tulnud üldse aktiivsustähelepanuhäire kaebuste või muredega, selline hilisteismeline noormees ja tal oli erinevaid muid kaebusi ja kui ma aktiivsustähelepanuhäirest hakkasin rääkima või ka küsitlema ja ta tegi imestunud silmad ja ma küsisin, et
et kas ta on ainus, kes Eestis ei ole nagu kuulnud viimasel ajal või lugenud selle kohta ja ta ütles, et jah, et seda ei ole tähele pannud. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et võib-olla see on ka aitab edaspidi diagnoosida, et ehk siis isik, kes ei ole tähele pannud, et sellest räägitakse palju, et võib-olla see näitabki seda tähelepanematust just, mis on kindlasti üks aktiivsus tähelepanu häire selliseid tuumsümptomeid või ütleme, keskendumine ja tähelepanu hoidmine nendes olukordades, mis võib-olla alati ei ole väga motiveerivad või põnevad ja vastupidi motiveerivate ja põnevate tegevuste korral, viimasel palju räägitakse ka sellest hüperfookusest, et siis nad suudavad mingitesse asjadesse täiesti lõpuni ja ajataju kaotades sisse minna ja teine pool võib-olla just noorematel patsientidel, mida pannakse tähele palju lihtsamini või hõlpsamini kui seda tähelepanu ja keskendumisraskusi, on see impulsiivsus, ehk siis reageerimine enne, kui oled jõudnud järele mõelda, toimetamine ja tegutsemine, öeldakse ka väga lühikese süütenööriga, et see jääb sageli isegi paremini silma, jah. Ja siis on see hüperaktiivsuse komponent siis kolmandaks. Ja kolmandaks siis hüperaktiivsuse komponent, jah. Nihelemine, selline sisemine, kas siis ütleme, kärsitus, vajadus liigutada, asendit leida, sellist füüsilist aktiivsust, jah. Aga kas selleks, et aktiivsustähelepanu häire inimesel diagnoositaks või et inimestel, kellel siis see on diagnoositud, peavad olema häiritud siis kõik kolm valdkonda, nii impulsiivsuse osa, hüperaktiivsuse kui ka see tähelepanematuse? Enamasti kipub olema, et inimeste profiil on suhteliselt ka erinev, et kellel domineerib ja on rohkem just seda hüperaktiivsuse, võib-olla ka impulsiivsuse komponenti ja kellel siis just see tähelepanematus ja keskendumisraskused. Aga tavaliselt või tavapäraselt on häiritud või häiringud siis kõikides nendes kolmes, aga need määrad või mahud, kui palju need inimese siis toimetulekut või elu segavad, et need võivad olla erinevad ja natukene need ka elukaare puhuselt muutuvad ka, et just võib-olla see impulsiivsuse ja hüperaktiivsuse pool on midagi, mis iseloomustab sellist lapsepõlve ja ütleme siis nooremat noorukiga enam, samal ajal kui selline tähelepanu ja keskendumisraskused, et need võivad suhteliselt muutumatuna püsida, nii et profiilid on erinevad, raskused valdkonniti võivad olla ka üpris erinevad, aga teatud selline tuumühisosa ikkagi nendel lastel või siis ka noortel või ka juba täiskasvanutel on. Sealt võib ka ju tulla mängu see, et mida meilt oodatakse, et minult töö juures keegi ei oota, et ma 45 minutit paigal istuksin, et ma võin niheleda palju ma tahan, et siis ilmselt ka kellegile ei jää silma, kui ma muudkui nihelen. Absoluutselt, et kui täiskasvanul on võimalus oma töökohta sättida, minul näiteks väga meeldib, on üks selline tool, millega ma saan keerutada ja ringe teha ja siis mõni patsient on ka öelnud, et kui tal oleks koolis selline tool, et siis ta ei peakski kolistama oma nende tavaliste toolidega, et me keskkonda saame ka natuke sättida, ootused kindlasti on ka erinevad ja siis keskkondlikud tegurid, mis aitavad ka kompenseerida, on erinevad. Mis need keskkondlikud tegurid on, mis võib-olla aitavad siis paremini toime tulla või ma saan ka aru, et teatud juhtudel isegi ära peita need aktiivsustähelepanu häirele omased sümptomid mingitel eluperioodidel? Keskkondlikud tegurid on ikkagi sellised, mis neid valdkondi, kus raskused on, et neid siis toetavad, et seesama midagi, mis aitab sul tähelepanu hoida, keegi, kes aitab sul meelde tuletada, millega sa parasjagu pead tegelema või hiljem siis inimene ise õpib ennast selles mõttes paremini korraldama, teeb ta siis endale mingeid märkeid, kasutab mingisuguseid postit nõute, kuhu ta siis oma tööjuppideks jaotab. Kindlasti keskkond, kus väliseid
see või noh, ütleme potentsiaalseid häirivaid tegureid on vähem, müra, teiste nihelemisi, et noh, üks mulle tundub, mis see 10 natuke rohkem aastat tagasi hästi populaarseks kuidagi sai, olid need avatud kontorid ja päris mitmed täiskasvanud aktiivse tähelepanu häirega patsiendid ütlevadki, et see oli nende selliste suuremate raskuste algus, sest seesama Täiesti mõistan neid. vaikne väike kabinet, kus sa saad keskkonda ise mõjutada ja reguleerida, et see oli asendunud, et järsku olid kõik ümberringi, et alguses kihvt ja sotsiaalses mõttes, noh, sageli aktiivse tähelepanu häirega inimesed on ka sotsiaalselt avatud ja tahavad suhelda, aga noh, mingil hetkel on sügisest saanud kevad ja töö on tegemata ja suheldud on küll ja siis need raskused võivad tulla. Nii et noh, keskkondlikud tegurid, mis toetavad ja noh, eks ka siis sellised sisemised tegurid, noh, eelkõige kõikide psüühikahäirete, aga ma arvan, et ka kõikide häirete või ütleme ka noh, nii-öelda kehaliste haiguste puhul selline positiivne ennustav faktor kindlasti on üldine intellektuaalne võimekus, ehk siis nutikamatel inimestel kipub olema oskus leida ka neid ja ise neid kompensatoorseid ütleme siis võtteid või siis seda keskkonda ise vastavalt kohandada, nii et nii sisemised kui välised tegurid kindlasti mõjutavad selle aktiivse tähelepanu häire avaldumist ja sellest avaldumisest tingitud siis noh, ütleme funktsiooni raskusi või siis nende raskuste puudumist. Aga kui me räägime nüüd lastest, et millised need faktorid võiksid olla, mis võib-olla lastel selle aktiivsustähelepanu häire nii-öelda ära maskeerivad, et kas siis selline vanematepoolne väga struktureeritud tugi, mis siis ei lase nendel nii-öelda raskustele avalduda või siis on lapses endas ka, oled sa enda töös märganud mingeid omadusi, mis kuidagi siis seda last piisavalt kaitsevad, et ta justkui nii tugevasti isegi lapsepõlve ei sega? Õnneks olen ikka, no üks ongi seesama nutikus või intellektuaalne võimekus, mis küll vastavalt eale, aga aitab kompenseerida ka erinevaid raskusi, noh mitte ainult ju aktiivsustähelepanu häiret, aga ka teiste murede või ka noh, kõik ei ole ju psüühikahäired, mis ette tulevad, ütleme, erinevad sotsiaalsed olukorrad, nende lahendamine, nii et kindlasti see nutikus või siis vaimne võimekus või hea võimekus on selline kaitsev tegur. Noh, teine, mis lapsed mulle tundub või noh, mis neile hästi sobib, on ka just seesama võimalus ennast ka füüsiliselt välja elada, et üha rohkemates koolides kasutatakse ka selliseid aktiivseid väikseid pause või siis tõesti mingid ka stressipallid või mingisugused sellised liikumist võimaldavad tegevused. Oma kooliajast ma mäletan, et pigem nagu tauniti igasugust liikumist ja ma mõtlen, et see oleks sageli aidanud palju hõlpsamini nagu seal noh, klassis või tunnis kohal olla. Noh, kindlasti vanematepoolsed tegurid ka, aga noh, üks võib-olla märksõna või noh, mõneti vastuolulised märksõnad, mis töötavad aktiivse tähelepanu häirega lastele hästi, et ühelt poolt kindlasti vajavad nad sellist noh, paindlikkust ja mõistmist ja teiselt poolt ka hästi selget struktuuri. Ehk siis mõnikord need raskused ilmnevadki siis, kui see väline struktuur, noh on siis vanemlik juhendamine, ka koolisüsteem, mida noh, sageli pigem kiputakse nagu kiruma, et see on hästi selline jäik ja seinad on ees, siis aktiivse tähelepanu häiretega lastel võib see aidata päris hästi neid nagu raamistada ja neid piire sättida. Samal ajal kui võib-olla sellised õppimismeetodid, noh, näiteks ka kõrgkoolides, kus sügisel antakse ette hunnik siis linke ja raamatuid ja siis selgub, et jälle on tulnud kevad, aga midagi ei ole tehtud. Sotsiaalne on oldud, aga töö on tegemata. Et selles mõttes paindlikkus, aga ka selline struktuur on kindlasti neid toetav. Aga nagu autismispektri häirega, nii ka aktiivsustähelepanu häirega me ikkagi praegu ju toimetame eeldusel, et need raskused ikkagi ühel või teisel määral algavad lapsepõlves ja siis, kui vanasti veel arvati, et eks ole, ta on lapsepõlve võib-olla rohkem
lapsepõlveea haigused, siis nüüd me teame, et inimene lihtsalt mõnevõrra õpib paremini toime tulema mõnedel juhtudel, aga mõnedel juhtudel ikka ka teatavad raskused täiskasvanu eas püsivad. Kas sa oskad veel tuua mingisuguseid selliseid võib-olla muutumisi, mis sinu karjääri jooksul on siis meil ATH osas ette tulnud, et näiteks kui sina olid residentuuris, mida siis ATH-st räägiti? Et praegu on tõesti plahvatuslikult uusi teadmisi, et kuidas see nii-öelda diagnoosimine või selle üldse häire olemus sinu jaoks nende aastatega muutunud on? Kui mina olin residentuuris, see kõlab tõesti, et sajandi alguses olin residentuuris, siis on tõsi, või ütleme eelkõige ka selles arsti põhiõppes, aga ka residentuuri alguses, et pigem oli veel ikkagi domineeriv selline seisukoht, et see on selline nagu lapse haigus ja sellest kasvatakse välja. Ja on tõsi, et teatud puhkudel või osadel või ütleme, ma ei tea, rusikareeglina võib-olla siis pooltel lastest, kellel aktiivse tähelepanu häire on, siis tõesti aju arengu erinevatel etappidel need raskused tegelikult taanduvad, aga osadel ei taandu ja jäävad püsima. Ja minu residentuuri aeg oligi umbes selline, kusagil 2007-2008 hakati Eestis üha rohkem rääkima või ütleme, panema tähele ja märkama ka neid inimesi, kellel ei ole aktiivse tähelepanu häire üle läinud ja seal oli veel päris mitmed murekohad, olid kas või nende ravimite soodustuse küsimused täiskasvanutel, need soodustused tulid suhteliselt hilja, aga on tõsi jah, et minu residentuur oli üsna selline, ütleme siis 2000-ndate, 10-ndad umbes jah, sinna paiku natukene enne ja natuke pärast, et siis üha rohkem jõudis teadvus, et see ei pruugi, aktiivse tähelepanu häire ei pruugi kõikidel minna üle. Jällegi, see ei tähenda, et kõik aktiivse tähelepanu häirega inimesed, kes ka näiteks lapse või noorukina ravi on vajanud, et nad ilmtingimata peavad ravimit tarvitama ka elu lõpuni, et igal juhul paranevad sotsiaalsed oskused, kommunikatsioonioskused, enesejuhtimise oskused ja on ka täiesti võimalik, et teatud raskused püsivad, aga üldine toimetulek on suhteliselt hea. Nii et tõesti selline aktiivse tähelepanu häire sellise mõtestamise osas oli tegemist üsna huvitava perioodiga minu residentuuri ajal. Aga need põhikriteeriumid, põhiraskused, et ega need oma olemuselt ei ole muutunud ja tegelikult ka praeguseks juba on ju ameeriklaste DSM klassifikatsioon, see on juba päris pikalt olnud ja tulemas on kohe uus rahvusvaheliste haiguste klassifikatsiooni versioon, aga ka seal põhimõtteliselt ei ole need aktiivse tähelepanu häiret tunnused ja ilmingud ei ole muutunud ja ei ole ka muutunud see, et tegemist on ikkagi sellise neurobioloogilise arengu eripäraga, mis algab ikkagi varasest lapsepõlvest. Isegi kui diagnoosini ei ole lapsepõlves jõutud, ei ole aktiivse tähelepanu häire midagi, mis tekib 30-ndates, 40-ndates aastates iseenesest. Jah, sarnaseid raskusi või siis häiretunnuseid võib esineda, aga siis peab olema neil mingisugune muu põhjus. Selleks võivad olla erinevad muud neuroloogilised, neuropsühhiaatrilised haigused, selleks võib olla lihtsalt üleväsimus, selleks võivad olla ka erinevad keemilised ained, mis mõjutavad või mille mõju lühema või pikema järgselt võib olla suhteliselt sarnane aktiivse tähelepanu häirele. Tõsi, et täiskasvanu eas on ikka väga palju osati keerulisem lahutada ära, et mis on see igapäeva stress, kurnatus, unetus, liiga palju alkoholi või mis iganes kõik muud asjad kokku. Aga ma võib-olla pisut uuriksin ka selle häire nii-öelda tekkepõhjuste kohta, et ma mäletan, kui mina sain nooreks õeks veel, siis ikkagi me ei rääkinud väga palju ATH nii-öelda geneetilisest pärandumisest veel, et liikus ikkagi suhteliselt palju selliseid magusaga ja telekaga seotud nii-öelda jutte, et ka seal ma saan aru, et ikkagi kogu aeg tuleb meil järjest kinnitavamalt infot, et see tõesti selline perekondliku liini pidi kulgev eripära on sageli. Täiesti õige, et
ühelt poolt, kui küsida, et kas meil on olemas mingid kindlad geenid või geenikombinatsioonid, siis peab ütlema, et seis on natuke keerulisem ja nii nagu psühhiaatrias reeglina ka on, et neid tegureid ei ole tavaliselt 1, 2 või 3, et neid ja erinevate tegurite koosmõjusid on päris palju. Küll aga kui vaadata pärilikkust näiteks laste ja vanemate puhul või siis küsitleda sellist suguvõsa lugu ja minna ka laiemaks, et siis me igal juhul näeme, et tegemist on ühe pärilikuma või neuropsühhiaatrilise häirega ja tõesti isegi diagnostikas on ikkagi äärmiselt haruldane võimalus see, et lapsel kahtlustame aktiivset tähelepanu häiret, aga tema vanematel või suguvõsas kuskil seda ei ole, nii et mitmed uuringud ütlevad jah, et tegemist on ikkagi kõige suurema pärilikkuse riskiga psüühikahäirega, mis ilmtingimata ei tähenda, et nendel vanematel või vanavanematel või onudel, tädidel või täditütardel peaks olema kõikidel see häire diagnoositud, et on täiesti võimalik olukord, kus eriti kui me räägime vanematest, kes on eelmisel sajandil veel ka sündinud, kus ka lapse ja nooruki eas võib-olla see diagnostika kättesaadavus ei olnud väga hea, hiljem on nad olnud üpris heas kompensatsioonis, ehk siis diagnoosi ei ole, aga kui me küsitleme nende endi vanemate siis raskusi ja muresid samas vanuseperioodis kui nende lastel, et siis väga sageli me saame vastuse, et on täitsa minu moodi. Aga see nii-öelda aktiivsustähelepanu häirega lapse või siis lihtsalt sellise hüperaktiivse lapse käitumise seostamine sellise vabakasvatusega või kasvatuse puudumisega võib siis tegelikult üldse olla see, et sellel hüperaktiivsel lapsel juhtus olema hüperaktiivne ema või isa, kes oli veel udupea ka ja sellest tulenevalt, et kuna vanemal ka suure tõenäosusega mingisuguseid jooni on, et siis see kasvukeskkond võib-olla ongi omanäolisem olnud ka sellel lapsel, kellel lõpuks siis see häire diagnoositakse. Just, et ühelt poolt kindlasti ei ole võimalik kellelegi kasvatada aktiivset tähelepanu häiret, ehk siis, et kui keegi ütleb, et see on kasvatusest tulenev, et siis see korrektne ei ole. Teiselt poolt on tõsi ka see, et aktiivsus tähelepanu häirega lapse kasvatamine eeldab vanematelt ka teistsuguseid või ütleme veelgi enamaid võib-olla siis pingutusi ja oskusi ja on tõsi, et kui me räägime, et ka vanematel on täpselt need samad häired, et siis võibki olla olukord, kus väljast vaadates tundub olukord päris selline kaootiline või kaoses. Aga ma ütleks, et sellel on ka oma plussid, et kui me lapsevanematelt küsin niipidi, et aga mis olid need asjad, mis teda omal ajal aitasid, oli see siis koolis hakkama saada suhetega, võib-olla edaspidi noorena juba siis mingit kas ametit õppida või ametialased, siis väga sageli nad oskavad öelda päris mitmed asjad, mis töötasid ja mis ei töötanud. Need, mis ei tööta, nende puhul on minu soovitus, et on väga väike tõenäosus, et need laste puhul töötavad. Näiteks mul üks vanem nii kihvtisti ütles, et kõige vähem töötas näägutamine, et kogu aeg osatati ja näägutati. Tõenäoliselt siis ka see lapse puhul ei tööta. Nii et ühelt poolt väljast vaadates justkui kaos ja teiselt poolt ka väga suur ja oluline kogemus, et mis toimib, mis ei toimi ja need asjad, mis toimisid, tõenäoliselt aitavad ja need, mis ei toiminud, neid ei tasu uuesti proovida. No ilmselt nii on jah, et see aktiivsus tähelepanu häire ikkagi ei ole selline teadmiste puuduse haigus lapsel. Just see näägutamine ja loengupidamine tõepoolest efektiivne neil ei ole. Absoluutselt, et küsitakse, kas sa ei saa aru, et peab istuma rahulikult või et ei tohi, ma ei tea, kedagi õpikuga visata või et ei tohi püsti tõusta ja hümni laulmist alustada ja nii edasi. See ei ole teadmiste asi, see on selline reaktsioon mingitele kas siis situatsioonidele, mingitele impulssidele ja kui küsida, et mida tohib, mida ei tohi, nad kirjutavad suurepäraseid kirjandeid või reegleid, mida tohib ja ei
ei tohi, ehk siis see ei ole just arusaamise asi, vaid meie asi on püüda õpetada neile, kuidas mingites olukordades teistmoodi siis reageerida või käituda. Ja tõsi on ka see, et ükski aktiivsustähelepanu häirega laps, tegelikult ka ju täiskasvanu ei ärka hommikul selle mõttega üles, et milliseid jamasid korraldada, milliseid tülisid üles kiskuda, millistes tundides segada. Need on sellised päeva jooksul juhtuvad reaktsioonid, ehk siis väga õige, see ei ole teadmiste puudumise küsimus, küll aga teadmised võivad aidata väga palju edasi inimesi, kes aktiivsustähelepanu häiretega laste, noorte või ka täiskasvanutega siis tegelevad või neid abistavad ja seal on teadmistest kasu. No absoluutselt, ma olen 100% nõus ja ma olen ise mõelnud, et aktiivsustähelepanu häiretega lapsi minu hinnangul vahepeal isegi rohkem kui see häire ise segab elupuhuselt see selline pidev näägutamine, negatiivne tagasiside, et on ka tehtud uuringuid, et kui palju normaalsete lastega, nii-öelda tervete lastega, ilma eripäradeta lastega, siis aktiivsustähelepanu häirega lapsed siis saavad sellist negatiivset tagasiside päeva jooksul, et kas see on selline, et miks sa juba ja me ju hakkame jääma, kas sul ei olnud meeles, et seda ikkagi on päris palju ja mina olen kogenud, et lapse vanemaid ja õpetajaid ikkagi toetab see, kui nad saavad väga hästi aru, mis asi see ADH on ja koos sellega eraldi, et need sümptomid ei allu kontrollile, et see ei ole miski, mida laps siis teeb nagu nimelt või et ta tahab, et me osade selliste nii-öelda käitumistega lihtsalt peame arvestama, et laps ei olegi võimeline neid selles eas kontrollima. Aga kust mul tekib selline võib-olla pisuke sisemine konflikt, on, et teistpidi me nüüd puutume kokku täiskasvanutega, kes ütlevad, et nad on lapsest saati oma sümptomid ära maskeerinud. See tuleb inglise keeles terminist, et masking, et olen siis pannud maski ette ja suutnud olla normaalne. Ja need kaks asja mul vahepeal kuidagi lähevad nagu vastuollu, et ühtepidi ma mõistan seda raskust, et kui inimene tunneb, et ta on eluaeg pidanud siis neid sümptomeid maskeerima, et nii-öelda siis sobituda, et olla nii-öelda normipärane, aga teistpidi me proovime lastevanematele anda edasi sõnumit, et need sümptomid siiski ei ole lapse kontrolli all. Et kuidas sa sellest, kas sa mõistad mu väikest sisemist konflikti? Mõistan ikka, et eks selles mõttes eelmise küsimuse jätkuks, et ühelt poolt ei ole küsimus teadmistes selles mõttes, et mis ma valesti teen, et ma arvan nii nagu me arutasime selle oma eelräägitud vanemaga, et näägutamine ei aita, ma arvan, et see on universaalne, et ei aita kedagi ja see osatamine või ühe ja sama asja välja toomine 100 korda ka ei aita. Küll aga mis teadmine aitab ja nõus ka sellega, et aitab teadmine, ütleme, neid inimesi, kes lapsi õpetavad või nendega kokku puutuvad, aga kindlasti teadmine ja endast arusaamine ja millest tuleb lapsi ja noori iseendid ka, et mida rohkem nad loevad ja saavad aru, et mis asi on reaktsioon, kuidas midagi juhtub, et see kindlasti neid aitab siis leida, mõelda, leiutada siis neid kompensatoorseid mehhanisme. Aga mida peab arvestama veel jällegi, et mis vahepeal on muutunud, et kui me räägime praegu täiskasvanutest, kellel ei ole diagnoositud, tõenäoliselt nad on siis sündinud eelmise sajandi viimastel kümnenditel, et sellel sajandil sündinud täiskasvanu, kes ei ole kunagi vaimse tervise õe või juurde jõudnud või psühhiaatrist hindamist läbinud, kellel on rasked aktiivsustähelepanu häired, et see on väga vähetõenäoline, mitte päris võimatu, aga suhteliselt vähetõenäoline. Aga kui me võtame eelmise sajandi siis lõpu ja selle sajandi või praeguse, viimaste kümnenditega koolisüsteemi, siis kindlasti üks, mis on muutunud, on see sama jäikus ja struktuur, ehk siis neid võimalusi mitte kohanduda selle süsteemiga oli oluliselt vähem või siis, kui sa ei kohandunud, et siis alates erinevatest erikoolidest ja mis tollel ajal sellised, praegu tagantjärgi vaadates üsna sellised robustsed ja jäigad viisid kellegagi toime tulla oli, et kindlasti see, ütleme, see paindlikkus ja vabadus, et selle hind aktiivsustähelepanu häirega lastel ongi see, et nad kaotavad seda struktuuri ja nende toimetulek halveneb või võib halveneda.
Ja teine hästi suur erisus on, et millal on aktiivsus tähelepanuhäirega inimestel keeruline toime tulla, ongi just see sellises hästi infomürarikkas keskkonnas. Et kui meil on klassis õpilasi suhteliselt umbes sama palju, isegi praegu võib-olla pigem vähem, kui oli varem, aga infoallikaks on meil õpetaja ja oli siis üks kriit, mis koos selle õpetajaga tahvli peale mingeid jälgi tegi ja kui me seda võrdleme praegu igas ajaühikus kelladest, telefonidest, ekraanidest, interaktiivsetest slideshowdest saadud infot, et lihtsalt see ka neid kompensatoorseid mehhanisme kurnab ära. Ehk siis ma arvan, et on täiesti võimalik olukord, inimene, kes 30 aastat tagasi koolisüsteemis suutis olla kompensatsioonis, siis täpselt samade raskustega inimene tänases päevas võib olla oluliselt teistsuguses situatsioonis. Ja alati sõltub ka sellest, nagu alguses oli ka juttu, et see tähelepanu ja keskendumine või mingi tegevuse juures püsimine, et see sõltub ka hästi palju kui huvitav see tegevus on ja kui mõelda, igaüks mõtleb oma lemmikõpetajate peale, et meil oli ju kindlasti selliseid aineid või tunde, mida kas nüüd päris kõik, aga suur osa nautisid ja mõtlesid kaasa ja oli selliseid, mida oli väga keeruline kaasa mõelda, rääkimata nautimisest isegi siis, kui see teema justkui oleks pidanud huvitav olema, isegi kui sul aktiivsus tähelepanuhäiret ei ole, ehk siis teatud asjaolude kokkusattumusel on see täiesti võimalik, et need kompensatsioonimehhanismid võib-olla ammenduvadki alles tõesti täiskasvanuna ja just selle tõttu, et seda struktuuri on vähem, et nüüd olen mina ise see, kes peab otsustama ja need valikud tegema ja seesama jälle kirutud koolisüsteem mõnes mõttes aitab meid hästi raamistada ja ikkagi kõigepealt 9 ja siis 12 klassi ju kenasti välja ujuda, nii et Aga kas sinu hinnangul see, ütleme, enamik juhtumeid on ikkagi sellised, et kirjandus seda toetab, et me saame üldistada, et suurel osal ikkagi täiskasvanu eas on kergem ja see kõige raskem aeg kipub olema seal põhikooli alguses, et see aju ikkagi nii-öelda tuleb järgi ja need kompensatoorsed mehhanismid enamikel juhtudel täiskasvanu eas siiski lubavad inimesel toimetada sellise väiksema häirituse määraga. Jaa, ma arvan, et saab üldistada. Tavaliselt on kõige keerulisem periood esimesed klassid, aga see on jällegi kõikidel lastel, see on selline hästi suur ja hüppeline see on suur kohanemine tõesti kõigile. Kohanemine võrreldes lasteaiaga, ja teine periood ongi siis võib-olla selline varane teismeiga ja just selline põhikooli viimased aastad, et seal tundub, et see just mis puudutab sellist impulsiivsust ja sellist ütleme ka seda hüperaktiivsust, et aktiivsus tähelepanuhäire ja teismeiga, et nad nagu võimenduvad. Aga alati ma rahustuseks vanematele ütlen, et see on see aju sellise võib-olla mõneti kõige olulisema arenguetapi algus ja pärast selle arenguetapi läbimist, ehk siis teismea lõpus, et kindlasti eneseorganiseerimisvõimet ja enda kokkuvõtmisvõimet ja enda enesetaju ja kõik see paraneb. Nii et rusikareegel igal juhul on see, et täiskasvanuna toimetulek võrreldes just selle varase teismeaga on parem, et see tõenäosus on ikkagi väga suur. Võib-olla liiguksimegi edasi siis sellise diagnostikaprotsessi juurde, et sa ennem ütlesid, et siin psühhiaatri juures paelub selline müstika, ja tõesti see oli jutumärkides müstika. Aga et seal tõesti omajagu sellist eripära on, sest et ma arvan, et meil meditsiinis teist kohati nii ebamäärast eriala ei ole, et meil tõesti selliseid objektiivseid uuringuid, et kui me paneme esimest korda diabeedi diagnoosi, ütleme, et on kõrge veresuhkur, paneme rohu peale, mõõdame veresuhkrut 6 kuu pärast uuesti, kui on langenud, siis toimib, kui ei ole, siis ei toimi. Et selliseid nii-öelda objektiivseid vereteste, piltdiagnostikat psühhiaatrias ikkagi on võrdlemisi vähe. Et see diagnostikaprotsess on omajagu selline teistmoodi teistest erialadest. Ja kui lapse eas aktiivsus tähelepanuhäire diagnoosimine, nagu sa hästi välja tõid ja see on ka täiesti loogiline, et nüüd viimastel kümnenditel sündinud lapsed ilmselt on juba jõudnud suure tõenäosusega kuskile vaatevälja, siis võib-olla peatuksime pisut täiskasvanute diagnostikal. Et seal on omajagu selliseid võib-olla raskusi, esiteks, et kuidas siis hinnata objektiivselt seda lapsepõlve. Et
milliseid andmeid koguda, kes neid kogub ja võib-olla ka, et ta võib-olla pidurdab, et kuidas me nagu teeme vahet, et kas see on mingisugune muu asi, kas see on tõesti väsimus, ärevus, on see meeleolulangus või on siis see tõesti see varasemalt diagnoosimata ATH, et kui sa niimoodi lühidalt võtaksid kokku, et kuidas sina lähened siis aktiivsustähelepanu häire diagnoosimisele täiskasvanu eas või milline see tänane parim praktika on Eestis? Tänane seis on tõesti täpselt nii, nagu sa ütled, et selliseid bioloogilisi markereid või midagi, mida me hõlpsasti mõõta või määrata või pildistada saame, on psühhiaatris suhteliselt vähe. Noh, on üksikud erandid, aga üldjoontes tõesti on diagnostika seisnebki siis inimese käitumise hindamisel ja inimese siis ka enese hindamisel, nii nagu ta tunneb, et seda, kuidas inimene tunneb, et seda psühhiaatrid ka ei näe, seda me saame küsida. Ja võib-olla see diagnostiline võti ongi siis olemasoleva infoga omavahel siis klapitamine ja kokkupanek, et see on ka põhjus, miks psühhiaatris võib-olla võrreldes teiste erialadega selle info kogumise hulk ja määr on nii palju suurem. Kuni sinnani isegi, et tõesti on lausa kaebusi või andmekaitselisi küsimusi, et mis mõttes teie küsite inimese kohta ja panete kirja mingeid eluloolisi andmeid, mitukümmend aastat tagasi, mida ta on teinud, nii ja naa, et keskenduge sellele, mis siin praegu kabinetis on. See, mis praegu kabinetis on, näitab meid psühhiaatris arva. On teatud sellised valvepsühhiaatrilised seisundid, mida me tõesti kabineti põhjal saame hinnata, aga pikas plaanis diagnostika tähendabki ikkagi sageli väga kaugele minekut. Ja selle jaoks on vaja ka küsida ja küsitleda või uurida või püüda uurida seda infot erinevatest allikatest. See, et inimene ise oma lapsepõlve kirjeldab ja kuidas ta mäletab, on ühtemoodi. See on alati tõsi, ei ole mõtet vaielda, et see ei ole tõsi. Minu mälestused minu enda kohta on minu omad ja need on tõsi, aga kui me saame need asetada mingisse konteksti, on selleks kunagised mingid kooliseloomustused, üpris sageli ma küsin, kas ollakse nõus näiteks, et intervjueerida selle inimese või patsiendis vanemaid või õdesid vendi, kes annavad siis omapoolse kirjelduse. Tulevikus ma arvan, see võib minna lihtsamaks, et palud tee oma TikTok ja Instagram lahti ja siis vaatad kogu lapsepõlve ära, et kuidas on olnud ja mis on olnud ja mis raskused ja mis perioodidel. Aga praegu tõesti sellist, ütleme, kirjalikku tõendusmaterjali on suhteliselt vähe, aga natukene siiski on. Et kuna tunnistusi. Just, tunnistused, arengukaardid koolidest ja kui inimene on sellisest korrektsest diagnostikast huvitatud, siis nad reeglina tegelikult ka need andmed kokku siis koguvad või esitavad või siis võimaldavad. Ehk siis see, mida mujal saab hästi mõõta, siis meie põhiline mõõteriist on, ütleme siis, vaatlus ja kuulamine ja pluss muu infoga selle kõrvutamine. Ja kui seda muud infot on palju ja erinevad allikatest info see omavahel asetub kooskõlla, siis diagnostikat oluliselt aitab. Ja teine asi ongi, et psüühikahäiretel on oma kindlad tunnused, nii-öelda kriteeriumid, on siis erinevad küsimustikud, millega neid saab uurida, aga on ka oma iseloomulik dünaamika. Ehk siis jällegi, et küsimus ei ole alati selles, millised tunnused või kuidas on, vaid et meid psühhiaatris huvitab ka see just ajalises perspektiivis ja see, et millal midagi oli, mis juhtus, mis dünaamikaga. Ja kui meil on palju infot, kui meil on õiged tunnused erinevatel eluetappidel ja õige dünaamika, et siis ma ütleks, et see diagnoosimine väga keeruline ei ole. Ja sageli ei pruugigi eeldada mingeid väga, väga keerulisi või moodsaid või täiendavaid uuringuid, aga selle sama info kätte saamine, kindlasti see ei ole selline 20-minutilise intervjuuga võimalik. Kui nüüd need olemasolevad infoallikad või materjalid on hästi nagu erinevad või vastuolulised, et siis on tõesti päris palju keerulisem seda diagnostikat teha ja see tähendab ka, ütleme, mis sellised psühhomeetrilised võimalused või uuringu võimalused meil on, et siis me neid kindlasti peame rohkem kasutama ja rakendama. Aga ega see sarnane olukord, eks ta on lastel ja
puhul ka, et kui laps tuleb ja ta räägib ühte juttu ja siis pärast tulevad kabineti vanemad ja räägivad sama juttu ja mul on näiteks kooli või lasteaia iseloomustus, mis räägib ka täpselt sama juttu, et see on väga hea, siis on palju lihtsam ja siis mul on laps, kes räägib ühte juttu, ema räägib teist juttu, isa räägib kolmandat juttu, võib-olla on veel kuskil vanaema tahab midagi öelda, on 4. jutt ja siis koolist on 5. jutt ja siis võib-olla kuskil treener või mõni, ma ei tea, koguduse liige või siis räägib 6. juttu, et siis on seda puslet ka päris keeruline kokku panna ja samamoodi, et siis me peame rakendama seda, ütleme siis täiendavaid uuringuid ja siis pikemaajalist jälgimist. Ehk siis peab psühhiaater võtma Poirot'st eeskuju ja oma hallid ajurakud tööle panema ja hakkama nuputama siis. Ja, aga sellepärast see ongi põnev. See ongi see müstika. Aga rääkides nendest nii-öelda vahenditest, mis meil on, et sa enne ütlesid väga õigesti, et minul on minu mälestused ja need on alati õiged, täiesti nõus, et minu selline subjektiivne enesetunnetus kuulub minule ja see tegelikult ei lähe justkui vaidlustusele. Aga meil kasutatakse selliseid ikkagi intervjuu stiilis, küsimustiku stiilis hindamisvahendeid psühhiaatrias võrdlemisi sageli ja niimoodi ka ATH puhul. Et need on sellised asjad, mida kutsutakse enesekohasteks küsimustikeks ja nad tegelikult küsivad inimese käest küsimusi stiilis, kas sa oled viimase 2 nädala jooksul tundnud, et sa oled XY või midagi muud sellist. Et kui inimene neid enda kohta vastab, siis esiteks ei ole tal ju võrdlusbaasi, et ta oskab võrrelda kas iseennast varasemas ajas või nii, nagu ta arvab, et äkki teistel on. Aga kui objektiivselt need tulemused sealt nagu on või mis infot saab psühhiaater sellistest küsimustiku stiilis patsiendi enda täidetud nii-öelda siis intervjuudest või küsimustikest? Eks see võib-olla väärtus sellistel küsimustikel on ikkagi võib-olla natukene suuna näitamine, et kindlasti ei saa ühtegi küsimustikku või uuringut, sealhulgas ka mitte enesekohaseid küsimustikke, vaid ka näiteks kliinilise psühholoogi läbi viidud uuringuid ilma selle elulise kontekstita diagnostikaks kasutada. Ehk siis sellest muu või taustainfo kogumisest me kindlasti kunagi ei pääse. Mida need sellised enesekohased küsimustikud võivad aidata mõnikord inimesel endast paremini aru saada, et mis need siis raskused on ja psühhiaatril võib-olla ka siis võib-olla mingite kohtade pealt või jällegi, et kus on sellised vastuolud, kas siis inimese ütleme jutu ja tema täidetud küsimustike või siis taustaandmetega, et mingeid nüansse ja asjaolusid täpsustada, aga on tõsi, et igasuguste küsimustike hindamisel peab olema hästi ettevaatlik ja hästi teadlik sellest, et mida parasjagu hinnatakse. Kindlasti saab hinnata küsimustiku täitmisega, eriti kui inimene selle kohta pärast oskab ka vastata, näiteks kas ta saab küsimustest aru, kas ta mõttekäik on loogiline ja kõik see, aga mõnikord tõesti need konkreetsed küsimused mingi häire kohta meile väga palju lisaväärtust ei anna. Aga mõne, ma ei tea, 5-7 aasta eest hakkas laineid lööma siuke asi nagu QB-test, mida siis tegelikult rahvasuus tuntakse isegi ATH testina, mida käiksegi küsimas, et kas ma saaks teha seda ATH testi. Mina mäletan, kui ta tekkis, siis olid tõesti kõigil lootused kuidagi kõrged ja optimism oli laes, et oleme leidnud nüüd sellise üsna objektiivse mõõtevahendi siis aktiivsustähelepanu häire sümptomite hindamiseks. Olen ka saanud aru, et optimism on mõneti hajunud selle konkreetse uuringu osas, aga äkki oskad natukene seletada, et mida see uuring näitab ja mida ta tegelikult ei näita? Teoreetiliselt või ütleme, kontseptuaalselt võiks olla see uuring hea uuring, et ta ei sõltu keelekeskkonnast, ta näitab mingite ütleme siis igavate testide sooritamise ajal näitab sinu liigutusi, seal on võimalik tõesti vaadata vastamise kiirust, vaadata õigete ja valede vastuste suhet, ehk siis mõõta kitsalt või sellist kitsast valdkonda täidesaatvatest funktsioonidest, et selles mõttes justkui hästi objektiivne. Aga tõsi on jällegi nii nagu enesekohaste küsimustike puhul kõikide selliste
testide või uuringute osas on hästi oluline ka interpretatsioon, ehk siis saada aru, et mida see tegelikult mõõdab või mida need väärtused, kui ma näiteks ei suuda keskenduda, eksin, vastan mingid ülesandeid lahendan valesti, et mida see täpselt või tegelikult mõõdab. Ja kui vaadata või kui päris algusesse minna, see aktiivsus, tähelepanu häire, need põhitunnused, keskendumine, püsimatus, hüperaktiivsus, ka impulsiivsus lapsepõlves, eks, et nad on hästi mittespetsiifilised. Ja kui see test neid mõõdab, siis seda tulebki tõlgendada, et millised võiksid olla nende tulemuste põhjused. Kas nende tulemuste põhjuseks võiks olla see, et näiteks laps ei ole eelneval, või seda tõesti ju tehakse ka täiskasvanutel, et inimene ei ole eelneval ööpäeval maganud, võib-olla on õhtul pidu olnud, võib-olla vastupidi magas kuni testini ja kogemata ärkas üles ja sattus sinna. Võib-olla on sooritusolukorras ärev just, ehk siis jällegi täitsa nõus, et tegemist võib olla sellise uuringuga, mis teatud situatsioonides, kontekstides võib anda lisaväärtust, aga mida universaalselt diagnostikaks kasutada ei saa ja tegelikult aktiivsus tähelepanu häire on üks väheseid psüühikahäireid, millel on nii diagnostika kui siis käsitlus ravijuhis Eestis täitsa olemas, et seal ka selle kohas soovitust ei ole. Ja tõesti õnnetud on need inimesed, kellel on tehtud siis see üksik kontekstiväline uuring, saadud siis mingid punktid, mingid skoorid, mis tavaliselt inimesele endale ka midagi väga palju ei ütle. Ja siis on öeldud, et mine nüüd vaata, kus sa siis abi või ravi saad. Ehk siis tegemist on uuringuga, mis iseseisvalt mingit diagnostilist väärtust ei oma ja võib seda segadust juurde külvata. Ja üsna sagedased, ma ütleks, et võib-olla viimasel aastal natukene vähemaks jällegi jäänud, aga tõesti ka e-konsultatsioonid, kus ongi, et aktiivsus tähelepanu häiret on teinud seal ja seal kliinikus või asutuses on teinud Cube'i testi või siis täitnud mõne küsimustiku, seal on saanud skoori X ja kuna skoor X ütleb, et on aktiivsus tähelepanu häire, et siis peaks ravima. Tegelikult kõik need uuringud tuleb konteksti asetada ja iseseisvat sellist diagnostilist tähendust või tähtsust sellel või ei pruugi olla. Jah, et ei ole kodav, et need inimesed, kes on ise maksnud selle eest, selle ühe testi eest, et on päris palju raha selle peale kulutanud. Jah, aga see on sama, kui teha mõnest peenest testist, ma ei tea, kliiniliste psühholoogide mõnest testist ja siis saada mingisuguse mälufunktsiooni tasemeks 6 ja siis öelda, et võt, nüüd on 6 ja mine otsi abi, et Aga on ju tegelikult ka täiesti võimalik, et täiskasvanud inimene, kellel on ATH, võtab ennast pooleks tunniks kokku, ega kauem see testi ei kesta vist ja teeb ära, nii et justkui ei tulegi ühtegi puudujääki, et selliseid ka, ütleme, vale negatiivseid, vale positiivseid on ilmselt sellel Cube'i testil ka omajagu. Täpselt, kindlasti võibki niimoodi olla ja mulle endale meenub siis, kui ta tõesti Eestisse tuli, kümmekond, võib-olla isegi ligi 15 aastat või umbes niimoodi tagasi. Mulle meenub ka, tookord see laste osa kestis 15 minutit, ma isegi ei julge öelda, et kas see standard on sama või on natuke muutunud. Aga lapse kaebus oli selline, et temal on raske tundides alates 20 minutiks, ehk siis 20 minutit oli umbes see, mis ta suutis ennast kokku võtta. Ja tookord ma mäletan selle testi läbiviijaga, et siis me ka vaidlesime, ma mõtlesin, et 15 minutiga ei saa mõõta 20 minutilist keskendumist, et võib-olla peaks tegema 2 testi üksteise otsa ja tegelikult tookord lõpuks siis peale pikki väitlusi siis tegime 2 testi ja see kenasti joonistus välja. Aga ka selle näite puhul, et mis see lõpuks meile juurde andis, et iseenesest mitte midagi. Laps ütles, et suudab keskenduda 20 minutit ja see test näitab, et suudab 20 minutit keskenduda. Nii et nõus, et seda tuleb interpreteerimisel arvesse võtta ja seda motivatsiooni arvesse võtta. Kui küsida, et kas ma suudan ennast kokku võtta ja selle testi teha paremini kui tegelik sooritus ja aktiivsus tähelepanu häire puhul tasub mõelda ju ka seda, et mis on selle soorituse hind, et kui ma kogu päeva ressurssi panen, et teha pooletunnine test, et siis võib-olla
ja testi tulemus on hea, aga võib-olla see hind on liiga kallis, ma põlen läbi. Aga et ka, mõnes mõttes, kas seda testi annab ära petta, et siis see on ka jällegi võib-olla see pluss, et et ega petta ka hästi ei saa, et algoritm on üsna kaval, et kui ma lihtsalt juhuslikult suvalisel ajal suvalisi tegevusi teen, et siis näitab algoritm ära, et see on vale sooritus, nii et mõneti võib-olla siis mingis kontekstis seda lisaväärtust võib anda, aga jälle pigem selline nišitoode ja mitte diagnostiline instrument. Ma saan aru, et ikkagi see suund on siis sinna, et need erinevad, on see siis Diva intervjuu, on see siis Cube'i test, mida siis nii-öelda kas pakettidena või ka eraldi uuringutena käsitletakse, et need on selline toetav info, aga see põhidiagnostika on ikkagi eluanamneesi kogumine lapsepõlvest, sellised objektiivsed andmed mitmest allikast ja ikkagi selline arsti või kliinilise psühholoogi või õe vastuvõttudel siis selline elupusle kokkupanek. Jah, täitsa niimoodi on. Ja kui mõelda, et üks asi on see arutelu, aga kui me võtame, ütleme, et see on tund aega, siis see näitab tegelikult selle tunni jooksul on ka väga hästi näha siis vestluspartneri sellised keskendumise, tähelepanu küsimused, mälu, kõik sellist funktsiooni kaudselt saab ka hinnata, aga jah, ikkagi selline eelkõige info kogumine, küsitlused, vaatlused ja vajadusel siis täiendavalt mingit lisainformatsiooni nendest lisauuringutest võib saada, aga iseseisvalt neid käsitleda kui diagnostikavahendeid ei saa, jah. Okei. No meil ikkagi, kui mina alustasin psühhiaatrist, siis sellist nii-öelda täiskasvanute ADH suhtes üldse skriinimist või diagnoosimist tehti veel suhteliselt harva. Nüüd on see väga tavapärane ja ilmselt psühhiaatrid üheskoos võivad kinnitada, et see on üks sagedasemaid selliseid muresid, millega siis praegu vaimse tervise spetsialistid tegelevad. Kas see nüüd on tõesti see, et meil on kätte saadud siis need varasemalt diagnoosimata inimesed, kelleni siis on see info sellest häirest jõudnud, meil on ka endal spetsialistidena rohkem teadmust, või on siin ka mingisugune oht ülediagnoosimisest, et on tulnud palju infot, inimesed loevad ja tõepoolest, et kui sa neid ATH sümptomid ette võtad, sa neid loed, aga ongi igav teha igavaid asju. Et kui mind teema ei huvita, tahangi edasi lükata ja üsna selgelt ma arvan, et peaaegu kõik meist, isegi kellel ei ole nii-öelda diagnoositavad häired, midagi sealt endale saab üles korjata. Et mis see viimane kirjandus ütleb, oled sa kursis, et kas meil ka sellist ülediagnoosimise ohtu, kas sellest räägitakse, on see realiseerunud? Ülediagnostikat on tasakesi hakatud Euroopas, eriti Põhjamaades ka uurima. Ja tõesti on leitud, et alates koroonaperioodist, et on hüppeliselt või mitmekordselt on teatud siis vanusegruppides siis aktiivsustähelepanu häire, ütleme siis diagnooside hulk on kasvanud võrreldes varasema ajaga. Ma ise vaatasin ka põgusalt üle ja võib öelda, et kuni 14-aastastel viimase 20 aastaga väga olulist muutust ei ole. Viimased aastad on väikene, võib-olla selline pisikene tõus on, aga üldjoontes on see suhteliselt stabiilne. Ehk siis need on need aktiivsustähelepanu häire diagnoosiga inimesed, kes tavapäraselt, nii nagu 20 aastat ja 10 ja 5 aastat tagasi raskused tulid, tõenäoliselt kooli minnes saavad oma diagnostika, oma diagnoosi, vajadusel siis ravisekkumised, kus on kasvanud ka Eestis ja Põhjamaades ja Euroopas viimase 5-6 või ütleme viimasel 10 aastal on tõesti just täiskasvanute grupis ja väga palju või eriti võib-olla just naiste osakaal on tõusnud ja on suurenenud. Ja tõsi, Eestis ma vaatasin võib-olla need vahed naiste ja meeste osakaalude tõusus ei olnud väga nii märkimisväärsed, aga siiski naistel rohkem kui meestel, kui me räägime grupis siis 15 ja vanemad. Naistel on rohkem tõusnud või naistel on summa summarum rohkem diagnoositud? Tõusnud rohkem kui meestel. Ehk siis need üldised või et rahvusvahelised trendid, et need kenasti meile kohale ka jõuavad. Ja kui vaadata, et mis need
põhjused võiksid olla, selles osas kirjandus on hästi ettevaatlik ja hästi ettevaatlik ka selle nimetamast, et tegemist on ülediagnostikaga, vaid kindlasti ühelt poolt nende diagnostika võimaluste avardumine, aga kindlasti võimaluste avardumine ilma sellise selge kvaliteedikontrollita, et see on kindlasti risk ülediagnostikaks. Kindlasti teadlikkus tõesti tõstab ka seda ootust ja nagu sa ütlesid, siis mingil kitsal ajahetkel aktiivsustähelepanu häire selline sümptomaatika nagu kätte saada ei ole keeruline või seda võib igaüks ka proovida nädal aega ilma magamata ja ma arvan, et kõik täidesaatvad funktsioonid on üsna sellisel tasemel, aga ilma naljata jälle, et natuke võib-olla püüda magada, aga kõik see läbipõlemine, tõesti muud vaimse tervise mured, mitte ilmtingimata just psüühikahäired, aga selline üldine stress ju nii tähelepanu keskendumist, eneseorganiseerimisvõimet ju kõike mõjutab, nii et diagnostika kriteeriumid ja kindlasti üks osa ongi, kes on varasemalt diagnoosimata, aga see kontingent või eagrupp, ma ütleks Eestis, see on selline 35 kuni 45 on see ja nende puhul tõenäoliselt varsti saab see ring täis ja neid sellest hetkest enam juurde ei tule, sest kõik, kes on sellel sajandil sündinud, et ma ütleks, et see on äärmiselt väike tõenäosus, et neil on lapsepõlves aktiivsustähelepanu häire ja seda ei ole märgatud või sellele ei ole tähelepanu pööratud. Jällegi, kõik võib-olla ei saanud diagnoosi, aga tõenäoliselt kas koolis võib-olla eripedagoog, võib-olla mõni tugispetsialist on küsinud tähelepanu sellele, juhtinud võib-olla juba lasteaias. Nii et selles mõttes tõesti osalt on tegemist sellise seni diagnoosimata häiretega, mis on muidugi jällegi, kui kasvab selline nagu nõudlus või hulk diagnostika järele, siis psühhiaatris sageli on selline paradoks, et need, kes on kõige raskemas hädas, nemad ei suuda nendest ennast barjääridest läbi närida ja nemad jäävad diagnoosita, nii et mõneti on selline olukord, kus tõenäoliselt on nii hüperdiagnostikat, kui on ka inimesi, kes ilma diagnoosita ja abita jäävad hüpodiagnostikat. Ja ilmselt on ka väärdiagnostikat, mis ei ole meditsiinis ebatavaline, statistiliselt tegelikult hämmastavalt sage ja eriti, kui me räägime vaimse tervise valdkonnast, et objektiivsete mõõtevahendite puudumisel ei ole ebatavaline, et psühhiaatrias üks diagnoos vaheldub pärast võib-olla 2 aastat jälgimist mõne teise vastu, et see ka seda juhtub, et me arvame alguses, et võiks olla see, aga pärast näiteks kas diagnoos vahetatakse välja ja see ei ole iseenesest ju paha asi, et infot lihtsalt tuleb juurde nende aastatega. Just, ma arvan, et see on paratamatu. See on paratamatu juhtudel, kui meil neid objektiivseid mõõdikuid väga ei ole, aga jällegi, et mis seda võimaldaks neid riske maandada, ongi just selle varasema info võimalikult põhjalik kokkukogumine, mis ka alati ja ilmtingimata ei välista seda, et ajapikku midagi selgub või ilmneb juurde või muutub. Absoluutselt. Ma võib-olla tooksin ka üles sellise järgmise, ka võib-olla minu sellise sisemise dilemma, et me ikkagi võib-olla küll rohkem nagu sellises populaarteaduslikus või sotsiaalmeedia keskkonnas kohtame selliseid väiteid, et ATH-l on oma supervõimed ja et tegelikult on palju selliseid peidetud andeid, millest siis enim tuuakse tõesti esile seda hüperfookust, mida sina mainisid saate alguses, aga on ka selliseid väiteid, et ATH-ga inimesed mõtlevad rohkem kastist välja, et nad on rohkem loovad võib-olla, et mõtlevad nii-öelda teistmoodi lahendusi, et kuna nad ei jõua pikalt igavale asjale keskenduda, et siis nad nupukalt leiavad kiiremaid nii-öelda viise erinevate probleemide lahendamiseks. Ja teisalt on meil sellised teemat uurinud teadlased, osa arstkonnast, kes siis seisab selle eest, et me taolise infoga väga palju kaasa ei läheks, kuna sealt teisalt on see hirm, et me devalveerime just kui ATH, kui ikkagi arenguhäire sellist efekti inimese elukvaliteedile. Ja nende argument on, et üle elukaare ATH-ga inimestel on väiksem arv tervelt elatud aastaid, rohkem probleeme suhetes,
kehvema kvaliteediga lähisuhted, nad on sageli haritud allapoole oma võimekust, raskusi töökohtade pidamisel ja nemad toovad esile, et sellised nii-öelda võib-olla natuke sellised populaarsed väljaütlemised, et need erivõimete kohta jutud tõesti nagu vähendavad seda potentsiaalset kannatust, mis siis aktiivsustähelepanu häire tegelikult inimesele tuua võib. Ja ma pean tunnistama, et minu sees on ka selline pisuke konflikt, sellepärast et ma oma töökogemusega ja isikliku kogemusega aeg-ajalt tõesti olen tundnud, et näiteks sageli, nagu sa ütlesid, et aktiivsustähelepanu häirega inimesed on sotsiaalselt lahtised, ka minul on see kogemus ja minul on ka sageli kogemus, et nad ka oma sellise meeleolu või temperamendi laadilt on sellised peapüsti, et ei vaju võib-olla alati nii norgu võrreldes teiste inimestega, et seal just kui ma tahaks ka tuua neid positiivseid asju esile ja teine pool minust tegelikult teab, et kirjandus ütleb, et ATH läbivalt tegelikult halvendab inimese elukvaliteeti. Kuidas sina selles osas tunned? Kas sa saad aru, mis ma nüüd pika jutuga öelda tahan? Püüan saada, et ühelt poolt alustuseks, eks kõikide psüühikahäirete üks kriteerium on see, et nad peavad põhjustama toimetuleku raskusi. Ehk siis lihtsalt mingisugused sümptomid või eripärad ongi inimese eripärad ja neid ei pea ja ei tohikski käsitleda kui psüühikahäireid ja mulle tundub, et praegu üks selline üldine murekoht hakkabki olema, et me püüame erinevaid, on raskusi või elu tagasilööke, et me kuidagi psühhopatologiseerime või püüame leida neile sellise diagnostilise seletuse või selgituse. Et see kindlasti on risk. Ehk siis, kui mul on mõne psüühikahäire tunnused, aga ma saan kas vaatamata nendele või tänu nendele väga hästi hakkama, et siis me ju psüühikahäirest ei räägi. Hoopis teisest valdkonnast tuues, et kui inimesel tulevad kosmosest signaalid, mis ütlevad talle, kuidas ennustada teistele inimestele nende tulevikku ja inimene teenib sellega raha ja esineb meedias ja on edukas, et siis me ei räägi mitte psüühikahäirest, vaid räägime siis, ma ei oska öelda. Erivõimetest. Jah, sellistest erivõimetest just. Ehk siis olemuslikult, kui meil on mingi psüühikahäire, siis see peab põhjustama toimetuleku raskusi ja aktiivsustähelepanu häire kindlasti seda teeb. Ja eriti või vähemalt just teatud eluperioodid on sellised haavatavad, seesama musta lamba fenomen, mida sa ka ise enne rääkisid ja on selliseid keerulisemaid perioode. Küll aga see ilmtingimata ei tähenda, et samal ajal ei võiks olla sellel raskusi põhjustaval aktiivsustähelepanu häirel või ka mõnedel teistel psüühikahäiretel mingisuguseid soodsaid või edutegureid, et näiteks ütleme olemuslikult võime kiiresti otsustada, kiiresti reageerida asjaolude muutustele, võivad näiteks anda eelise, kindlasti ei anna eelist, ütleme, sellise raamatupidaja töös, aga võivad anda eelise näiteks mingi kriisi korral, kriisi juhtimise, kriisi haldamise korral, nii et üks ja sama, ühed ja samad, ütleme siis, sümptomid võivad erinevates keskkondades erinevale tähendusele viia. Ja samamoodi kunagi oli ühte väga huvitavat professor Tõnu Lehtsaare loengut kuulasin, kus ta rääkis või käsitles siis, mis ühendab erinevaid andekaid inimesi ja loengu selline lühikokkuvõte, mina oma ajuga nii sain aru, et peamine ühisjoon on, et nad on hästi vastuolulised, et ühel ja samal hetkel on neil väga erinevaid, on raskusi ja edukust, nii nagu ka sina välja tõid, et neil võivad olla raskused suhetega, raskused tööalaselt, aga nad on äärmiselt andekad. Ja samal ajal nad võivad olla äärmiselt õnnetud, et kui vaadata ka hiljuti ka Vanemuises väga hea meie enda kunstnikust tükk ja tema andekuses vist ei kahtle keegi, aga mulle tundub, et väga palju sinna õnnetust ka juurde talle elu andis, et võibki olla nii, et on raskused, on kannatused, aga on andekas ka. Aga jällegi tõenäoliselt midagi seda niimoodi üldistada ei saa. Ja kas see üks ja sama
noh, ütleme kas või see kiiresti reageerimine, et kui ma olen 100 meetri jooksja, siis see tõenäoliselt on mul eduelamus, kui ma olen, ma ei tea, võib-olla golfimängija siis, või piljardimängija, et siis võib-olla see esimesel hetkel palli käimalöömine ei taga edu, vaid et pigem on selline negatiivne tagajärg. Aga üldiselt küsimuse mõte on sul väga õige, et seda ei tasu kunagi ära unustada, kui me räägime psüühikahäiretest, siis me räägime mingitest toimetulekuraskustest ja meil võib olla ükskõik kui palju sümptomeid, kui inimene on rõõmus ja rõõsa, ta tuleb toime. Ja subjektiivset kannatust ei esine. Ja subjektiivset kannatust ei esine just, et siis me ei peaks ja mõnikord vastupidi isegi peaksime vähem rääkima psüühikahäiretest. Tegelikult kui ka ütleme, inimene kardab, et tal võib olla ATH ja see diagnoos ei kinnitu, et mina olen ka alati öelnud, et see on absoluutselt alati hea uudis. Eriti pidades ka seda geneetilist edasikandvust silmas, et nagu sa ütlesid, et tõepoolest ka ütleme, et kui kunagi on praegu juba lapsed või kunagi keegi soovib lapsi, et siis see omaette väljakutse võib olla ka sealt edasi seda ATH-d perekonnas niimoodi käsitleda. Aga meie aeg ongi vaikselt hakanud jõudma sinna lõpupoole, et mul on mõned kuulaja küsimused ka. Nendest esimene tuleb Eliiselt, kes on mõtisklenud, et milline oleks aktiivsust tähelepanu häirega inimeste jaoks ideaalne ühiskond, kui lihtsalt unistada. Ja tema toob veel lisaks, et on tõesti teooriad, et ATH on meie genoomis nii visalt püsinud, sellepärast, et teatud inimeste arenguetappidel on ta ikkagi andnud meile mingisugused eelised. Küttide korilaste ajal näiteks. Väga valvel, energilised. Kui sa nüüd unistaksid, Madis, siis milline oleks ATH-ga inimeste jaoks unistuste maailm? Ma arvan, et mõnes mõttes ei ole võrreldes praegusega väga palju paremaid aegu isegi olnud, kui mõelda niipidi, et millised ravi- või käsitlusvõimalused on või kas või tõesti siiralt tunnustades ka meie näiteks haridussüsteemi, et kui palju on see ka minu väljaõppest alates, et kui palju on loodud erinevaid siis tugiteenuseid või võimalusi aktiivsustähelepanu häirega paremini toime tulla. Tõenäoliselt ei oleks väga hea ajastu, ma ei oska öelda, siin oli öeldud, et küttide ajastu on hea, ma ei ole ise, mulle tundub, et inimene, kes on uudishimulik ja pidevalt tahab vaadata, mis lõvi suus on, et siis ta saab kütitud. Siis ta võib saada pigem nagu kütitud. Aga võib-olla, ma ütleks, et praegune ajastu natukene aega edasi tingimusel, et sellist üldist stressifooni, mis meil tõesti igalt poolt erinevate siis kriiside ja sõdadega tuleb, et seda jääb vähemaks ja võib-olla järgmine asi, et kui me oleme ühiskonnana natukene paremini õppinud tundma või ohjama ka meie siis erinevaid digitehnoloogia saavutuste vilju, mis mulle tundub, et praegu võib-olla ka aktiivsustähelepanu häirega inimestele natukene karuteenet teevad, aga teistele ka ja lapsevanematele. Ja siis miinus need avatud kontorid. Ja ma arvan, et ma pean ausalt ütlema, mul on üks koolikaaslane, kes kunagi oli väga uhke selle üle, et tema oli ka üks nende väga suur propageerija ja maaletooja. Aga mõni aeg hiljem, kui ma teda nägin, siis uurisin talt, et kuidas nüüd on, ta ütles, et ta ikkagi endale tegi ikkagi eraldi kabineti, et mulle tundub, et sellel on oma plusse, aga ikkagi võib-olla selles infomüras võimalus natukene ka eraldi minna ja vaiksemas keskkonnas olla, et see on ka oluline. Üldse võimekus oma keskkonda siis vastavalt eripärale mudida. Jah, sa võtsid kokku, et selline võiks olla ühiskond. Aga üks küsimus on veel ja see on kusjuures ka küsimus, millega ma ise töö juures rinda pistan, et ATH ja või ärevus. Et tõepoolest, kui me räägime kõrgest siuksest baasärevuse või sellisest igapäevasest inimest saatvast ärevusest, siis kes meist on olnud kunagi väga ärev, siis kas häireliselt ärev või siis niimoodi situatsioonipõhiselt,
teab, et see keskendumine kõrge ärevuse taustal on ikka täiesti võimatu. See võibki olla autovõtmed külmkapis ja ta võib tegelikult justkui tunduda täiskasvanu eas ju väga aktiivsust tähelepanu häire moodi. Et kuidas sinu praktikas on? Kas sul on mingisuguseid nippe, kuidas sa neid kahte eristad või oled sa ka tajunud, et need on tõesti kaks niisugust asja, mida kohati on keeruline omavahel? Eriti kui inimene on harjunud oma kõrge ärevusega pikalt elama. See võib olla päris keeruline küsimus ja just ka seetõttu, et aktiivsus tähelepanuhäire tõsi algab juba sisuliselt ikkagi sünnist saati või tõenäoliselt isegi 9 kuud enne sündi, aga need sageli esimesed raskused ikkagi sinna lasteaia lõppu või kooli algusesse jäävad, tegelikult ärevusega on samamoodi, et meid ei aita ka see, et kui me küsime, et millal midagi algas. Enamasti, mitte alati, on muidugi ärevuse puhul natukene võimalik diferentseerida selle tekkimist mingites erinevates kas siis keskkondades või mingites olukordades või situatsioonides. Samal ajal kui aktiivsus tähelepanuhäire on suhteliselt püsiv ja igal ajal. Ja enamasti on ärevus, ütleme foon, kui me laste puhul räägime, siis ikkagi koolivaheaegadel ja puhkuseperioodidel on väiksem ja kooli ajal süveneb. Aktiivsus tähelepanuhäire puhul jällegi aktiivsus tähelepanuhäire siis suvel ei puhka või üle ei lähe, aga tõsi jällegi seda suve on mõnikord keerulisem hinnata, eriti kui on mingi kihvt koht, kuhu minna ja kus on suur mets ja on meri ja vanematel on ka aktiivsus tähelepanuhäire ja enne sügist ei näegi keegi last ja et mis siis toimub. Ja ka täiskasvanutel, ega eestlased puhkavad ju suvel. Et mõnikord on päris keeruline eristada ja täiskasvanutel veel eriti keeruline, et alates teismeeast just võib-olla siis mitte kompensatsioonis või mitte käsitletud või ravitud aktiivsus tähelepanuhäire korral ütleme see negatiivne enesetaju ja see võib jällegi ärevust tekitada või süvendada, nii et nad võivad ka koos esineda. Sellist hästi kiiret lahendust ei ole, jällegi nende olukordade varasemate elukäiku või eluliste olukordade kirjeldamine meid natuke aitab. Ja mõnes mõttes natuke aitab ka ravi või siis ravimite mõju, ehk siis kui meil on ärevusega inimene, siis tema ärevus tavaliselt aktiivsus tähelepanuhäire raviga veelgi süveneb. Ja vastupidi, kui meil on aktiivsus tähelepanuhäirega inimene, siis tema ütleme siis funktsioneerimine näiteks antidepressantraviga väga oluliselt ei vähene. Ja diferentseerida aitavad kindlasti ka, need on need juhud, kus võivad olla siis mõned sellised spetsiifilised kliiniliste psühholoogide või siis täidesaatvate funktsioonide uuringud, mis meid edasi aitavad, aga võibki olla päris korralik pähkel ja võivad mõlemad ka ühel ajal olla. Ma just tahtsingi sinna jõuda, et tegelikult me ju teame, et selline ütleme komorbiidsus, mitme häire korraga esinemine aktiivsus tähelepanuhäirega inimeste puhul on ju tegelikult väga tõenäoline, et sinna juurde siis ühel või teisel hetkel lisandub veel mõni psüühikahäire, on see siis ärevushäire, meeleolulangus ehk depressioon või midagi muud. Täitsa korrektne, et kindlasti aktiivsus tähelepanuhäire, eriti kui ta ei ole kompensatsioonis, et see võib olla riskitegur või faktor erinevatele siis teistele psüühikahäiretele. Aga sellest äkki teinekord siis pikemalt. Ma täna igatahes väga tänan, et sa leidsid aega tulla. Meil oli väga tore selline võib-olla pisut filosoofilisemad mõtisklused, aga soovin sulle kõike head ja meie kuulajatega siis tegelikult õige pea juba kohtume uuesti. Veel kord siis aitäh kutsumast ja soovin jõudu ja edu ja soovin ilusat suve. Aitäh sulle!